My people, a lot of people come begin dey ask questions. Which kind yo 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 be this one? Say yo yo yo, mama wey e born you with itutu, mama wey e carry you for 9 months. Ah, dem dey see this kind thing? To me, my people, I go think say na drama na im be. No be with this one wey we come dey see for reality, and e dey really dey happen. Which kind person be this? All the name of woman that have come to scatter your home, scatter your family, even tear your papa and your mama apart. Well, which kind person be this? Na wow. Dem dey see this kind thing? I come reason am say as e be like this, my people, say for where papa and mama dey, Yul Edochie, dem don kick am out o. Dem don kick am out because of, dem say leave Juju Austin, the spoiler, the buyer alone. He refused to leave am alone. Ha! Na wow. At the end of the day, dem go do you yo. You cannot even take out time to celebrate your mama for a birthday. Na wa for Yul Edochie o. We never see this kind person before. The kind dirty character wey Yul Edochie dey carry go na very dirty character. Chai, yo yo yo. Can't you get sense? Can't you zukwanike? Wetin be all these ones? Can woman just begin to just dey control you up and down? Which kind kpekus you carry like this? You don carry big kpekus, oversized kpekus, so this oversized kpekus don put you for one chance. Yo yo yo, my people, no be small thing o. Make una come see yo yo yo. This one shock me. Yo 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 cannot even celebrate im mama birthday. E don reach like this. Juju Austin, you be esu. Chai! My people, I greet all of una according to time when I take see this video. For my old and my new subscribers, Baba God wey dey for heaven go dey bless una. Which kind thing be this one? I never see this kind thing before o. Because of second hand over woman wey don born three for different men, you no wish your mama, the woman wey e breastfeed you, a happy birthday. Your papa birthday, wish you well, you manage to do nya, you come still go there, go remove am. Chai! Na wow. Yul Edochie, dem say when na kpako garri head you come get like this. Can't you see that your own don finish? And wetin people come dey talk? But you be like ambassador of wishing all industry people a happy birthday. But when you come come for your mama own now, you no come wish am. It be proven statistically that Dudu right here is mentally unstable. Now we see for here na wetin people dey talk. Say as e be like this so, we no sure say yo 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 dey so alright. Ah, make una reason am, my people na. Juju don vow to destroy this family, this man life, even completely. He even forgot to wish his own mom well on her day. He no forgot. Juju don give her instruction. Chai. Is it by force to bear the Edochie name, Juju Austin? Family say dem no want. You say dem must want. Family say don't come in. You say you must come in. Ah, you put neck by fire by force. If na some family, my people, dem don push you, put for one corner, blacklist you. Na wow. Ah, ah. Some people say the Edochies are weak, honestly. They just dey watch this woman dey cause a lot of atro atro for everywhere. Wetin be all these ones? Ah, ah. E no shock una, my people. This one shock us o. Because say person carry side chick or road hen, at the end of the day, mama wey e take care of am for years, e come grow like this like gbalagba, e no come celebrate that woman. No be juju be that, my people. No be wahala be that. Ha! This one don pass, be careful o. They say if person see something, make him talk am. This one no good at all. Yul Edochie, if person na tell you say make you do am, you need to use sense, use brain. This one wey you do na out of it. Yul Edochie refuse to celebrate him mama birthday. Hey, hey. Which kind thing be this? Which kind wahala be this wey Yul Edochie do so? Na wow. Una dey see something. I never see this kind thing o. No matter what, your mama. Ah. They don talk am, they say na so they wan do am to Juju Austin. As e no allow im own pikin, another person to celebrate am, because say you don avoid the pikin put for your own side. E don dey dance to your own tune. Dey do everything wey you say make e do for you. At the end of the day, you don forget say na mama born this pikin, and you be mother. I no know why some people no dey think o. You be mother wey dem no do am to. Ha! Na wow. This one na be the fake Odogie, no be the real Odogwu. We no know you as real Odogwu. Na leak na be the real Odogwu. Which kind person be this? Ha ah. Make una see now. Wetin you chop like this? Yo yo yo, wetin you chop? Wetin dey do you for your brain? Wetin even dey work the brain now? People come begin dey ask a lot of questions, my people, because this one shock people. They begin dey ask say something is fishy, something is going wrong deeply. Say the Edochie, why? Why they just allow juju to take over Yul Edochie life? They no even be a helping hand to Yul Edochie. Say this man is going gradually. They just leave am like that. They dey see something like this, my people. Chai, this one shock people o. When we come dey see a lot of things. Say which kind wahala be this? Yul Edochie, wey people dey respect before, na him just come be like this. Na him just come dey do the things anyhow. Na him no even care again. Ah ah. They say if something too much, e no good. Juju Austin, this one you have done is too much. Make you zukwanike, Juju. Zukwanike. Hi. No be small thing. The Edochie, make una take action for this one wey Yul Yo Yo do so. When Yul Yo Yo even dey so, no be small thing o. The one wey Yul Yo Yo dey. Na wow. Nothing wey person no go see for yonder, my people. Wahali, wahali, too much o.